Pos birohan nami nunga dia bisa ada bihamu le jadi marsian jua mahamu dia kena umurang jadi di son adong akka paribamu ibon halako do akka kadona jadi neng pahasatom ma akka pariban munaon amang par musik nami neng Roma akka pariban neson neng pahasatom akka kadona tu akka pariban na
Jadi baik kamu mau musik nao bartusi.